go against the order. She want fuck with a star, I'm a bust in her face, so call my mascara. Bang. So yuh still nah gi mi di clothes? No. Yuh still nah gi mi? No. She want dem, yuh know. Yeah, go ask Chippy. She want dem right now. Go ask Chippy. Alright, alright, alright. Alright, a nuh joking thing, right? A nuh joking thing, right? Look, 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 yuh know, a nuh prank. See? A serious thing, see? So she a seh, if yuh nuh know, clothes too tough. So yuh seh dat can't work? At all? Nothing at all? Sure? Alright. Alright, like we seh, nothing can't work. Nothing can't work then. Well, mi try if mi can get something, eh? Yeah. A joke, a joke, man. But still, but still, it can end up flop inna one likkle way, but it still can get likkle bit of a reaction. Just lick it up and the camera stop. Oh, yuh seh if yuh catch mi. Yeah, because that way, right, because, yeah, this is, you know, yeah, that's right. Yeah. But mi catch yuh sometimes still. Mi catch yuh again still, so. I know, I think that still, so. So mi catch yuh back still, because a easy thing that still, yuh know? Okay. Okay, alright. Alright, yuh sell shop, yuh know. Yeah, mi catch yuh back still, so I don't know that still. Okay. Yeah, mi love yuh, yeah. Well, we can't catch yuh back. I love it. Yes, we can't catch yuh back. No. Serious? It's alright. Serious? Yeah. Yeah, she set up the camera. So she seh, we can't catch her back. Yeah. Mi catch her back somewhere, somehow still. Yeah, mi catch her back. What? Eh. Oh, the camera don't film mi again this next time. Oh, it don't film mi again. Where's the space? So mi get likkle bit a reaction. But mi know if mi a post this, probably not post it, yes or no. But yeah, so. Yeah, mi catch yuh next time again. Yeah. Come straight. Really come straight. Yeah, so, alright. No, but mi a seh, see, like she a seh, if yuh couldn't lend her for like 1 day. Yeah. No, no, man, no, remember the new thing we have, the new clothes, the dress and Go against the order. She want fuck with a star, I'm a bust in her face, so call my mascara. Bang, we